μίσο κουνε κοστούμ σε λόγι πήρω μέλλον. Μίσο ξε κοστούμ είναι στα πάντα. Όχι μόνο άρμαν κοστούμ είναι στα ακόμα λίγο. Ακόμα, ακόμα λίγο. Μουλε μίλτι που είναι χαίστη τέχτου για σοπίβ. Kostüüm ja hinnaline ja ainulaadne ja originaalne ja eriti tähtis on muidugi, kui rühmal on ühtne kostüüm. Aga kõige... No vast see esimene nii-öelda päris kostüüm, mis oli siis kirsipunase ja roosaga ja klosheelikuga ja kõik ja puha ja... Ja siis see katre tehtud musta vese märja asfaldi kostüüm, see on mulle ka hästi meelde jäänud. Aga ma pean ütlema ka, et minu päris esimene kostüüm, mis oli sellistest vualist kardinakangast haaremipükste ja siis sellise topiga. Et ka see oli tegelikult päris hea. Et kui mõni minu õpilastest tahaks sellise kostüümiga esinema minna, siis ma ei peaks häbenema. Õnneks mul vist väga suuri kostüümipohmakaid ei ole olnud.